Nai tongnai jotok hapangni takotai buhok chongni bagi haino hai chola borei tomong sitra tonglaimani tong halok derajak tabuk haino hai kai phaijoka chini kok tibini kok tmao kok tmarong kha tabuk wa kra hingke tabuk thangsama jora wa klei hingke tabuk bomsama jora jeng waire waino jeng chini kok tmao jeng ma phunogo tamgi hingke nukhungni kmajak sai nukhungni kmajak sajak obahaino tabuk kok tma wngui tongo salborom borom social media o Tripura hasteni kok tma obahaino kaisa koktuma gaipika khabani takotai buhok song koktuma rok wngkha 5-9-2024 salmarini sarikni 4 PM tamani jorao Kailanpur PSI khobjak Santinagar Mokochandra Parani takhok Isan Deborma bihik sumili Debormano yakarei busa sajla khoroksano khibiui obahaikino kubuni buritei phatar hasteo khari thamani koktuma sawi khunarikha bukhok sumili Deborma koktumani bisinti saimankha bukhok sumili Deborma sawi khunarikha busai Isan Deborma je buri tlangui thangmani kamingni mung wngkha Sidai Mohanpur thana bai khobjak Tolabari Jaminglang kamingni bukhok Binota Deborma hinai koktuma bukhok Binota Deborma waini waithangno salabai khari thangjak aboni yagulono tabo bukhok sumilini busai takhok Isan Deborma bai khari thangka phatar hasteo hinai sawi khunarikha bukhok sumili Deborma tai bukhok sumili Debormani bota tai bufasong sawi khunarikha bahaike bukhok sumilini busai takhok Isan Deborma bahaike bukhok Binota Deborma bai malaikha bahaike hamjalaimo wngkha male bukhok sumili Debormani busai takhok Isan Deborma ONDC cable line tar sangei ophor simingno ONDC samungkhaiphorni simingno senilaimani nuklaimani tai phone number na halaye ophor simingno borokni hamjakmung halok hapar ajai phemani trek trek ophor simingno bukhok sumili Debormano busai Isan Deborma butok khlaio hnai sawi khunarikha bukhok sumili Deborma tai bufa tai bukhok sumilini bota sawi khunarikha tini chini koktibni koktmano bukhok sumili Deborma busaino asawi busaini nukhungo kaijagoi borjagoi nangbaino theinabo nangbaino thangnabo nangbaino tongoi chai thangnani theiasakni bagoi hinai busaino asawi phemani tini busa khoroksa wngkha bukhok sumili Deborma phiaba tini kwchar majar paithak jora tongoi thangnani hinai lama swnambui phaimani buma bufano yakari phaimani bukhok sumili Deborma phiaba tini busai hamyani bagoi tini busai kwrei khejma tongkha busai kubuni burino hamjakmung rimabai tini bukhok sumilini hamjakmung paikha busai Isan Deborma bai kwnei tonglainani lama halok tini nisimino somani koktuma nukjagui phaikha chini koktibini koktmao bukhok sumilini kami wngkha Kailanpur PS bai khobjak Posim Kunjobon eba Rambabu kamingni hinai koktuma bukhok sumili Debormani kaming nainai di puilan sing paithak jora chini koktibini koktmao bukhok sumili Deborma busaini bagui tamo kok saka tai busaino je jaga phano nugui tongkha hingke bukhok Binota Deborma bai busai Isan Debormano rombui tonidi sahadi chini koktibini koktugo hinibo sawi khunarikha bukhok sumili Deborma nainai di puilan sing paithak jora choyakari omang phlino tamo saikanarikha bukhok sumili Deborma busaini bagui sagari nini mukta mongka tin para hangkai nang tan bagai tini Kailanpur phaikya thanao nen busai tamo bodino koitan jora bahiro kothanangkha Chartan hoche charta khnauta bini dol maka sahar phun khai anoni jana sikdi ni sala britri khathanga hanai nin busai para khaboro Mukochandra para abo bojaga khobjak Santinagar gani ni hingkai abo panchayat babo khobjak nini se nini para Rambabu Posim Kunjobon na hingkai je nini busai je o burin tlang thamani burin nokhai boro Tolabari Jaminglang burin mungkai Binota Deborma nini busai agio je o Binota bai kok saitam rok dong saitaman Simon busro balok khana bahai 8 mas nongo phoro ko tamrok saka nin busai no atro pangdi mane wala ni no ro pajaro ko ko mani ro ko no no khoro ta ngano burabu
nen chere khoro su tong masa nen bukara jok song to tong bukara song tong tam hin borok le borok sai mane nangko hamte ham thangano dodi no kuno asku kota yan na sidi okay ati rong dodi na ham thangano boya bira na teng na tong mula ni hanta agi rogo oba hairo odang khanin busai india ko ban kono wasi panang yakho gani ni busai tamo je jeng khana man gani ni busai bichar acharok achuk jak rok khana ma labutei mane paran borok ba saga ka ati rok tang di tamuni sajak muti ni saga ati rok tang ning tang tong tu ati rok ko rok sai mane ba purang saksung ko salia bla hin so ama hain ji am kam khai pur ma le kok thawa ma dol si hin so ta dol tam kam khani ni busai un si kam oin disi kam khama jaga buri oin disi ta kam khaina nang tang wan sok boto dol sin saw dol baji kok saw buri to wan disi ko do samung khaini kiri kol kai ma jaga na nan ni busai ngka to buri to kol kai ya ngka bahai ke bo dol ngi man le tang wan sok mane bor nuk hangai nuk la hangai la chula hangai mane nugai hang ko mane nama rok dilai to ko rok salai kita apno hake nung hanta ni busai para hangke bung mung hangke isan de burma nen bukar mung kai iran de burma nen baban mung kai noren de burma nen mani kai don ko sari de burma nung taw nin busai no mana da musong mana musung ya hapa mana musung phono bono sasti na musung ta acha ari khaiman bagai tabu nung lukurong tam koinai ni busai to tabu beritlangi khar thangka hangke tabu phatarago je Bangalore Hyderabad Chennai obo hairago chiri tiprasa kabang ma tongo mo hai chu banai rok romui to nai rok obo hairok tongo obo hai luku ha maya gana rong nung tam sana musong borong no mane bono tui man thu bono na hatu na hai man thu hum atin ba koi jaguta na harai nung bono taisat logi tui tongnai tui ya tai telia ngke nung mai phon chu khawla do sagadi to phano nung nanguta mane sasti nani mai phang bang nang ngke bukara songla non tam hin kakla chiri da hin ba tam hin mana ipa ka la hito hiya to ngor thai to jote na ni yak ko na ma kala ya na ta wa nan to tin khai ni sata ngke ni busano ta buk sar nai role sab sar nai nin busai buk kari kha aji nai nang le bahai ke aji sar nai busano nang abnu to ile tam sana nin busai no tam ko hana musong nin busan chamung nong ni bagi rok sana ta bona hna mo tu kono nang deha buri kono ha tong ni nang ni busa buti nang cha na ni khana na ma hona sana sana ta bona kaka sagade nini je samiri kuboni buri tlangi thangmani nini bahajang taran dekhe kalangmani obno toini tam sana musong je kolambo pso famani yaglo abon te je ro ne parme sargo khana ka burdan khatha na gai age boke ke khanawo ai khango ongo no prai 8-9 मास नो खनाय दङ तो हाम तो बार साला का ओ तो लेकिन बार मिसल आके बरो कितने साला का तो वाचे नहीं गति नहीं कलाम मुका तो ताका या गतना प्लान थांगने खनाता nge tabole nang tam sanai nin chamiri no oba hairok ung tongmani ang khai bo betai khai pede hin sura kitne hinta te kun bo jong ha ba nini chamiri nini sajungno butok khlaya gi rogo khacha butok khlayo na nge opo rogole tamro ung tong apro po tombo je boro je ka pro gan cheranya burini putu khunu ko Robino tani foto ta ya berita nah mata coba aja enggak tar mani no bahoro juang nang theke po enggak juang nang theke kai lama wa pakai bini mobil ni tos kari dia apun ha po apun thang kai enggak di pun to ga chung no kai ga ni bisa je pun jan ha ta tar mani no pun no bai kai mutamani ada mal kas bo enggak ro Hindustan bos sih kayak tonggo, apa ke total sebui bui, enggak kan kayak ciri kalau kayak Hindustan nih, mororok, untuk itu lupa. Tamu enggak kakin orang hai, nah ciri besar nongol kayak, tapi mana pun apa total aku sebab ada kalau buka, lagi bunga nih gram nikah sekali borok kayak, jangan mana nih, mana kayak kata, betul lebih tapi nongol kayak barang borok. Nanti ada kayak barang borok, baik, ngepun bujuk apa bujuk mana? Sampai. Baru kayak, buat itu, tapi tangan aku tu orang lagi. Tapi apa wajib tamu buka? Harus saya salai, doh.
Oke agiro ni samiri omo hai beri cerai bai tong rok to tong. Agi rogo Besar balo ka mai ke tong mani. kanama Naro je sai mata. dulfuru dulfuru kebel muni si aro sanglai bo apro dulfuru Tak lai thana dulo da. Semani lai thana dulo. sama laur se ni ay kala kan kai boro kita kai bo aro kam khayu dol be kam khayu rang di sar ya kun hu ya bi busna rang ya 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 de ka ko lam saya ko khesme saya ngai no ko phai thang kam khai mani ga ni busa ju bai thumani juda Zaman juta ta. chamani juda Tong samung pher kata. juda ngai tar mani no ko sabo saya busa bo saya ngai te ke ja chamai so no photo thuo ngai bok khai te ke ga no thang thang ko lam saya ya ti mang ngai to bo bai chana ni Nini mung kai. Sagari do nini buai chala beriti kharmani tamon sana mosong. Ani boy je briklang kharman hingkai to mia khobar khnawo mia phungni dorna hatta digiro baira mane nong phorun khnata ge sari pang digi hingkai khna ka mane khumpai kol khai ana sara baira briklang ge khar thanga dara so ge bising ang saimamon tale hingkai ang bunyo kita phun khaine kya phun khaiman jaglo hingkai ko bunyo okokrokta soi no nangkha ge soi to nangkha ta je obrik lai je an boy je khar thane rok porok no je saw baire thangu baire bo tik ang saimia ge jara tibra sarok baire samung khlai tongo kam khai tongo jager khai tongo kubang mano tongo amrok jogno borong no thudo ako sing rinai rombui ako oi tono oi kisa kontek khanani nangthuta de jaga tongbo borno tomna baging ki tak to tabuk bihik tongo busa tongo bongni upai sitam nai bo bisodok tak to busa pornani jora tak onai to tak onok ngo phai tong phai na chanani nangnani to sumisa to phaigrao je problem bota nge tabuk amti rongno sol khanen bagita nge bare thanga nge borok thogiya khona ini je phungo khna mane nge bo jaga bon khnawo khna ka nge jara bare tongnai rok nukhang kai kicha ai de pi rombui olok khai kisa jamang nam thu ama hairok lukrono panan ni musungta Nini mung kai. an mung kai chamot de bruma an kai brini khorka bata apang